Kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita kuliah zuhur dari jam 1 insya-Allah hingga 1.50 di bawah tajuk Nama Allah Al-Jamil. Nama Allah Al-Jamil. Kalau pagi tadi kita telah mempelajari nama Allah As-Sami', Allah yang Maha mendengar. Maha mendengar dengan dua makna. Pertama, Allah mendengar segala suara secara mutlak. Apakah suara itu dinyatakan atau disembunyikan? Apakah suara itu dikeraskan, dikuatkan atau perlahan-perlahan? Semua Allah tahu. Dan makna kedua As-Sami', yaitu Allah memperkenankan atau Allah mengabulkan doa. Adapun nama Allah Al-Jamil yang artinya yang maha indah, yang maha cantik. Apa pula maksudnya? Pertama sekali kita kena tahu adakah dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kita boleh mengatakan dengan yakin Allah itu indah, Allah itu cantik. Jawabnya ada. Yaitu hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Imam Tirmizi. Hadis panjangnya begini. Hadis daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari bersabda, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr." Tidak akan masuk syurga orang yang apabila di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar zarrah, walau sebesar atom. Sifat takabur adalah penghalang besar kita daripada masuk syurga. Walau sifat takabur sombong itu dalam hati kita sebesar zarrah. Zarrah maknanya atom, lebih kecil dari debu. Lihat bahayanya sifat takabur. Lalu seorang sahabat bertanya, qala rajulun. Lalu seorang sahabat bertanya kepada baginda, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Ya Rasulullah, bagaimana pandangan Tuan bila seseorang itu bila berpakaian, memakai pakaian indah, cantik, bila memakai kasut, sepatu juga cantik. Apakah itu juga termasuk takabur ya Rasulullah? Coba dengar apa jawaban Nabi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal." Tidak, itu bukan takabur. Sebab Allah itu cantik dan Allah suka kepada yang cantik-cantik. Allah itu smart.
dan Allah suka kepada yang smart-smart. Lalu baginda teruskan, al-kibru batrul haq wa ghamsun nas. Yang aku maksudkan takabur itu, pertama, menolak kebenaran. Yang kedua, suka merendah-rendahkan manusia lain. Tidak. Orang yang memakai pakaian selalu cantik, kemas. Orang yang memakai sepatu selalu cantik, kemas. Itu bukan takabur. Sebab Allah itu cantik, kemas, smart. Karena Allah suka kepada yang cantik-cantik. Yang aku maksudkan takabur, satu zarrah pun tak boleh ada dalam hati manusia. Pertama, dengan makna menolak kebenaran, itu takabur yang sebenar. Dan yang kedua, suka menghina manusia lain. Jadi di dalam hadis sahih ini, Allah disebut oleh Nabi punya nama Jamil. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah bukan saja cantik, indah, tapi Allah juga suka kepada yang cantik-cantik. Allah suka kepada yang indah-indah. Okey. Sekarang confirm, yakin kita bahwa Allah itu memang punya nama Jamil. Jamil. Itu sebabnya manusia ada yang dipanggil dengan Jamilah, wanita yang cantik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi bagus juga kalau Ustaz sebut di sini sebelum kita teruskan penjelasan tentang Al-Jamil. Rupanya sifat takabur ini adalah sifat yang paling berperanan menggagalkan kita dari masuk syurga. Dengan kata lain, sifat takabur adalah sifat penghalang besar kita daripada masuk syurga. Cuma kita perlu tahu apa makna takabur. Biasanya dalam penggunaan bahasa kita, bahasa Melayu, bahasa Indonesia, takabur selalu disebut sebagai sifat suka merendah-rendahkan orang lain. Mentang-mentang kaya, direndahkannya orang miskin. Mentang-mentang berpangkat tinggi, dia hina orang-orang bawahannya. Mentang-mentang dia handsome, cantik, dia hina orang-orang yang buruk rupanya. Rupanya itu adalah takabur nomor 2. Ada takabur yang lebih berbahaya lagi, yaitu menolak kebenaran. Itu disebut oleh Nabi sebagai takabur nomor 1, penghalang manusia dari masuk syurga. Batrul haq, menolak kebenaran. Memahami perkara ini sangat mustahak. Dari mana datangnya kebenaran? Daripada Allah. Allah yang sebut. Lihat ayat 147 Al-Baqarah.
147 Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu, dari Allah. Oleh sebab itu, janganlah kamu ragu-ragu lagi. Al-Quran itu al-haq. Sebab Al-Quran itu kalamullah. Berapa banyak dari kalangan manusia, termasuk umat Islam, bila kita tegur, jangan buat syirik. Syirik itu boleh menghancurkan segala amal saleh. Apa yang kamu buat itu syirik. Mereka tolak. Tak, guru kami tak cakap macam itu. Seolah-olah guru dia lebih tahu daripada Allah. Itu takabur yang sebenar. Kita katakan bahwa Allah Subhanahu Wa Taala katakan dia ada tangan, dia ada wajah. Tidak, tak boleh kita katakan begitu. Padahal Allah yang cakap. Allah yang cakap dia bersemayam di atas arash. Allah yang cakap dia di langit. Rasul yang cakap. Dia kata tidak. Itu sebenarnya takabur yang sebenar. Baru yang kedua, merendahkan orang lain. Itu sebabnya pendakwah disebut oleh Allah dalam berdakwah wa tawasau bil haq. Hendaklah berpesan-pesan dengan al-haq. Itu sebabnya bila kita berdakwah, kita mesti bawa apa kata Allah, apa kata Rasul. Sebab itulah yang paling benar. Tapi berapa banyak dari kalangan manusia, termasuk umat Islam, mengaku umat Nabi Muhammad, ta'assub dan fanatiknya dengan pandangan gurunya, tuan gurunya, habibnya, kiainya. Kita bawa apa saja dari ayat Quran dan hadis Nabi. Mereka tolak. Tuh takabur yang sebenar. Sekarang faham? Sekarang baru tahu istilah orang Malaysia tahu tak apa? Allahu Akbar. Gara-gara tidak belajar akidah, orang selalu punya sifat takabur dengan makna menolak kebenaran. Itu sebabnya Ustaz berani menyampaikan sesuatu dengan bawa dalil Quran, Sunnah. Orang terima, orang suka, Alhamdulillah. Orang tolak pun Ustaz akan teruskan. Cuma kasihan bila kebenaran itu ditolak, jadi penghalang seseorang daripada masuk syurga. Okey. Baru takabur yang kedua, barulah menghina orang lain. Yang berlaku dalam masyarakat, selalu takabur itu yang nomor 2, bukan nomor 1. Na'udzubillah min dzalik. Kita berbalik kepada masalah. Kalau sudah tahu tadi dalilnya, sekarang kita ingin tahu ada berapa jenis cantik dan indahnya Allah. Ustaz yakin para pemirsa semua sudah membaca buku ini.
Muka surat 360, 361, 362. Lengkap dengan tulisan lagi. Al-Jamal itu, keindahan Allah itu, terbagi kepada 4. Ustaz sebut saja secara ringkas. Pertama, Jamalul Zat. Yang kedua, Jamalul Asma. Yang ketiga, Jamalul Sifat. Yang ketiga, Jamalul Af'al. Yang pertama, Jamalul Zat. Zat Allah itu, diri Allah itu sangat cantik. Kecantikan zat Allah tak dapat kita gambarkan. Tak akan mungkin. Kita kelak orang-orang beriman berpeluang untuk melihat wajah Allah di dalam syurga. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang masuk syurga dan layak melihat wajah-Mu. Syurga saja itu bukan wajah Allah. Syurga saja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gambarkan tentang keindahan syurga. Al-jannatu, kata Nabi, syurga itu mala ainun ra'at. Apa yang keindahannya tidak pernah dilihat oleh matamu. Wala udhunun sami'at. Kemerduan suara dalam syurga yang telingamu tak pernah dengar. Wala khatara fi balil bashar. Keindahan syurga itu tak pernah difikirkan oleh fikiran manusia. Macam mana indahnya tak sampai. Fikiran manusia itu tak sampai. Itu tentang syurga. Dan syurga itu makhluk. Ciptaan Allah. Itu pun kita tak mampu. Nah, apatah lagi melihat wajah Allah. Semua kita tahu melihat wajah Allah di dunia mustahil. Impossible. Tapi Allah beri peluang orang-orang dalam syurga melihat wajah Allah. Bagaimana? Tak dapat kita bayangkan betapa indahnya zat Allah. Wajah Allah. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Yasin. Salamun qawlan min Rabbir Rahim. Selamat sejahtera ucapan dari Tuhanmu yang Maha Pengasih. Tafsiran ayat itu, orang dalam syurga ketika sedang enjoy berseronok-seronok dalam syurga, lalu ada nur dari atas, sehingga penghuni syurga semuanya mendongak, melihat, tiba-tiba mereka lihat wajah Allah. Itu tafsiran ayat itu. Lalu Allah pun memberi ucap selamat kepada penghuni syurga. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga. Bagaimana indahnya wajah Allah yang kita lihat, tak dapat kita fikirkan. Tapi itu berlaku. Sekali lagi kita berdoa, ya Allah, masuklah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak melihat wajah-Mu. Itu keindahan yang pertama, Jamalul Zat. Yang kedua, Jamalul Asma.
indahnya nama-nama Allah. Itu sebabnya nama-nama Allah dipanggil dengan Al-Asma'ul Husna. Nama yang terbaik belaka. Dengan nama-nama itu, kita disuruh oleh Allah agar menyeru dan berdoa. Allah berfirman pada ayat yang ke-180 dari surat Al-A'raf. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah memiliki nama-nama yang terbaik. Oleh sebab itu serulah Allah dengan menyebut nama-namanya itu. Minta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala tolong saudara-saudara kita mujahidin dan rakyat Palestin. Panggil dengan nama Ya Qawi, wahai Allah yang maha kuat. Ya Jabbar, wahai Allah yang maha hebat. Ya Mutakabbir, Allah yang maha besar. Ya Matin, Ya Aziz. Bantulah saudara-saudara kami di Palestin. Musnahkanlah Zionisme dan konco-konconya yang telah berbuat zalim kepada saudara-saudara kami. Panggil Allah dengan nama-nama itu. Ingat, Allah itu Sami'. Bukan saja mendengar doa kita, tapi Allah juga kabulkan doa kita. Itu namanya Jamalul Asma. Nama Allah baik-baik belaka. Tak ada sedikit pun dicemari oleh kecacatan atau kekurangan. Dan yang ketiga, Jamalus Sifat. Sifat Allah adalah indah belaka. Indah belaka. Barangkali semua kita tahu ada ungkapan potret Mona Lisa. Gambar potret seorang wanita yang bernama Mona Lisa. Katanya indah. Coba dengar satu dialog antara seseorang yang begitu terpesona dengan gambar Mona Lisa dengan seorang ulama. Begitu orang yang melihat gambar Mona Lisa begitu terpegun. Lalu ulama bertanya, "Mengapa kamu begitu terpengaruh atau tertarik dengan gambar Mona Lisa?" Lalu dijawab, "Gambarnya sungguh cantik." Lalu ulama tersebut tanya, "Mana yang lebih cantik? Potretnya atau yang lebih hebat itu pelukisnya? Yang melukisnya. Mana yang lebih baik? Lukisan atau pelukis?" Ya tentu saja pelukis. Dia yang melukis. Ulama tanya lagi, "Mana yang lebih hebat? Pelukis atau yang mencipta pelukis?" Yaitu Allah. Oh, tentu saja yang telah mencipta pelukis. Yang memberi kepandaian melukis. Itu adalah Allah. Tentu saja yang memberi kepandaian melukis dan yang mencipta pelukis adalah lebih hebat.
Nah, kesimpulannya, Allah lah yang paling jamil. Bukan Mona Lisa, bukan pelukisnya. Kadang-kadang kita dalam memahami kehebatan sesuatu perlu fikir itu. Tertarik dengan buku karangan Profesor Hamka. Kisah tentang kapal Van der Wijk. Kita tertarik karena pandainya Allahyarham Profesor Hamka menulis. Kita boleh pertanyakan lagi, siapa yang telah menganugerahkan kepada Allahyarham Profesor Hamka kepandaian dalam agama, dalam sastra, sehingga karyanya menarik dibaca? Jawabnya Allah. Yang mencipta Hamka Allah. Yang memberi kepandaian agama dan sastra adalah Allah. Allah yang lebih hebat. Itu cara kita melihat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, itu jamalus sifat. Dan yang keempat, jamalul af'al. Jamalul af'al. Indahnya, hebatnya, sematnya perbuatan-perbuatan Allah. Af'al, jamak dari fi'il. Semua kita tahu perbuatan Allah baik ke buruk ke semuanya ada hikmah. Perbuatan Allah adalah baik belaka. Walaupun kadang-kadang kita fikirkan sepintas selalu macam tak baik. Nah, semua kita tahu rukun iman yang keenam. Beriman pada takdir yang telah ditetapkan oleh Allah. Baik ke, buruk ke, kita percaya. Semuanya daripada Allah. Ustaz selalu buat contoh. Hatta Allah SWT ciptakan iblis pun ada hikmahnya. Supaya Allah menguji mana orang yang kuat imannya dengan orang yang palsu imannya. Allah cipta iblis untuk menggoda mereka. Ada manusia yang ikut iblis. Ada manusia yang ikut Allah. Padahal Allah SWT telah turunkan Al-Quran. Allah SWT telah utus Rasul untuk membimbing umat. Quran kita ketepikan. Nabi Muhammad tidak mau dijadikan contoh teladan. Itulah maknanya manusia telah ikut iblis. Akal tidak diberi, tapi tak mau gunakan akal. Bukan Allah zalim. Allah berfirman pada ayat 2 dari surat Al-Ankabut. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia boleh mendabik dada mengaku aku telah beriman sebelum dianya dicoba? Ujian Allah. Adanya corona, COVID-19, ada hikmahnya. Walaupun kita tak suka, sehingga PKP, segala-galanya terbatas. Ada hikmah tak? Ada. Kita jumpa, akhirnya dalam kelas online.
Yang dulu tidak belajar Al-Asma'ul Husna jadi belajar. Dulu Ustaz hanya mengajar terbatas di kawasan Kuala Lumpur, Selangor, tapi sekarang seluruh dunia boleh dengar. Orang Sabah, orang Sarawak, orang Melaka, orang Indonesia, semua boleh dengar. Orang Australia boleh dengar. Orang dari Scotland boleh dengar. Itu hikmahnya. Itu namanya Jamalul Af'al. Cantiknya perbuatan Allah. Baik ke nampaknya, buruk ke, semuanya adalah Jamal, Jamil. Ustaz buat contoh lain. Contoh semasa. Allah cetuskan peperangan antara Palestin dengan Israel. Ada hikmah tak? Ada, jangan kata tak ada. Dengan adanya kejadian ini baru sebulan, kan terdedah segala-galanya. Mana orang yang menyokong Palestin, mana orang yang menyokong Israel. Sampai tak berani, tak menyuarakan, melaknat, mengutuk Israel dan Amerika yang telah berbuat zalim. Tak berani. Apa sebab? Mereka dari golongan itu. Terbongkar rahasia itu. Tak perlulah Ustaz sebutkan. Semua kita tahu. Kita baca dalam media sosial. Ini bukan fitnah. Sekedar nak bercakap Jamalul Af'al. Cantiknya perbuatan Allah itu terserlah satu demi satu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ya, ringkasnya, indahnya Allah itu terbagi kepada 4. Jamalul Zat, Jamalul Asma, Jamalul Sifat, Jamalul Af'al. Terakhir, apa kesan Pak Ustaz? Setelah 40 minit kita bercakap tentang nama Allah Al-Jamil, dalilnya. Makna Jamal di sisi Allah. Ada 4. Jamalul Zat, Jamalul Asma, Jamalul Sifat, Jamalu Al-Af'al. 40 minit kita dah bercakap. Apa kesannya pada diri kita, Pak Ustaz? Kesan positifnya. Ini yang perlu kita pertanyakan. 40 minit kita dah dengar. Membawa faedah tak ilmu ini? Tanya diri masing-masing. Yang kalau kita boleh simpulkan, kesan positif meyakini nama Allah. Kalau pagi tadi kita dah sebut, kesan positif mengetahui nama Allah As-Sami', membuat kita akan senantiasa berhati-hati bila berkata. Jangankan kuat, kita sebut perlahan-perlahan pun Allah tahu. Jangankan kita sebut apa yang tergores dalam hati pun Allah tahu, Allah dengar. Satu. Yang kedua, kesannya meyakini nama Allah As-Sami'. Kita sungguh yakin doa kita dikabulkan oleh Allah. Sebab makna kedua bagi As-Sami' adalah mengabulkan. Sesuai dengan firman Allah, Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku,
aku akan kabulkan. Innaka sami'ud du'a. Engkau maha mendengar doa hamba-hambamu. Mendengar di sini maknanya mengabulkan. Sama penggunaannya dengan bahasa Melayu. Permohonannya didengar oleh bos. Didengar maknanya dikabulkan. Apa pula kesan bila kita beriman pada Allah dengan namanya Al-Jamil? Yang pertama sekali, kesannya dia akan senantiasa menghias dirinya dengan keindahan zahir dan batin. Bila memakai pakaian, suka semat. Bersih. Tidak mau jadi orang yang pengotor. Jadi kesan pertamanya dia akan hias dirinya dengan keindahan zahir dan batin. Semampu yang dia boleh. Tapi cara dia menghias dirinya, zahir dan batin dengan perkara-perkara indah, indah menurut pandangan Allah. Indah menurut pandangan Allah. Bukan menurut pandangan dirinya sendiri. Atau menurut pandangan orang-orang tertentu. Allah Subhanahu wa taala suruh tutup aurat. Dia berada di Kuala Lumpur ke, di Selangor, di Indonesia, Singapura, Sabah, Sarawak. Dia tetap akan menutup aurat. Dia pergi ke luar negeri, overseas. Walaupun jauh dari pandangan suaminya, ibu bapaknya, anak-anaknya, dan kenalannya. Karena Allah suka. Allah memandang indah orang yang menutup aurat. Dia akan tutup aurat. Itu kesannya. Dia akan mengindahkan pakaian zahirnya dengan apa yang diridai oleh Allah. Walaupun barangkali ada setengah-setengah orang melihat tidak suka, dia tidak layan. Kan wujud setengah-setengah wanita, dia melihat atau dia memandang dirinya indah ini bila dedah aurat. Bila tidak pakai mini telekom. Bila memakai pakaian yang sempit di khalayak ramai. Supaya dia boleh perlihatkan bodinya yang ramping, yang slim. Tapi Allah tak reda. Dia tak akan buat perkara itu. Sekedar contoh, bukan menuduh. Itu pakaian zahirnya. Belum lagi pakaian batinnya. Dia akan jadi orang yang ikhlas karena Allah suka kepadanya ikhlas. Dia tidak akan riak. Dia tidak akan sum'ah. Sebagaimana yang kita jelaskan pagi tadi. Beza antara riak dengan sum'ah. Karena itu Allah benci. Malah Allah tolak amalnya. Bila pendorongnya adalah riak dan sum'ah. Itu sebabnya apabila dia berzikir, dia akan berzikir dengan zikir-zikir yang diajar oleh Allah melalui lisan Rasulnya. Itu sebabnya Ustaz buat bermacam-macam buku wirid. Koleksi doa dan zikir. Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wirid Rasulullah pagi dan petang. Dan terakhir, himpunan 50 doa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan dalil-dalil yang sahih dari Rasulullah.
Itu yang Allah suka. Tapi berapa banyak dalam masyarakat, termasuk umat Islam, lebih memilih zikir wirid yang diajar oleh tuan gurunya hasil mimpinya. Allahu Akbar. Itu dia kesan beriman kepada nama Allah Al-Jamil, membuat kita akan menghias diri kita dengan perkara-perkara yang indah sesuai dengan apa yang Allah redai. Dan yang kedua, dia akan berusaha sungguh-sungguh agar menjadi orang yang bersih jasmani dan rohani. Jasmani dibersihkan dengan wudu, dengan mandi hadas besar, mandi junub. Rohaninya dibersihkannya daripada syirik, sebab itu sangat dimurkai oleh Allah. Riya, ujub, takabur, hasad, dengki mesti dibersihkan. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, apakah bila orang itu memakai pakaian yang cantik, bersih, indah, memakai sepatu, kasut yang indah, apakah itu yang Tuhan maksudkan takabur yang boleh menghalang dari masuk syurga? Jawab Nabi, tidak. Sebab Allah itu cantik dan suka kepada yang cantik-cantik. Yang aku maksudkan takabur itu adalah menolak kebenaran dan memandang remeh terhadap manusia lain. Dan yang ketiga, kesan iman kepada nama Allah Al-Jamil. Dia akan memperlihatkan nikmat Allah yang Allah telah anugerahkan kepadanya. Kalau dia ada kemampuan untuk mempunyai rumah yang selesa, dia akan usahakan untuk mendapat rumah yang selesa. Kenderaan yang selesa, dia akan usahakan untuk mendapat kenderaan yang selesa. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah tegur seseorang yang memakai pakaian yang lusuh. Kata Nabi, "Hai fulan, apakah engkau tidak ada harta?" Sahabat menjawab, "Ada ya Rasulullah." "Harta dari mana?" "Saya gembala kambing. Saya juga gembala unta." Lalu Nabi bertanya, "Mengapa kamu memakai pakaian seperti ini? Compang-camping, kumal, kumuh, tidak bersih." Apa kata Nabi? "Faltura ni'matuhu wa karamatuhu alaik." Engkau hendaklah memperlihatkan nikmat Allah itu. Jangan pakai macam ini. Kau mampu beli pakaian yang bagus, bersih. Pakailah yang bersih, yang bagus. Bukan cara begini. Dan yang terakhir, doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan menurut Syekh Nasaruddin Albani, hadis ini sahih. Riwayat An-Nasa'i. Ini bunyi doanya. Allahumma inni as'aluka ladzatan nazar ila wajhik wa syauqa ila liqa'ik fi ghairi dharra mudirra wa min fitnatin mudillah. Allahumma zayyinna bizinatil iman waj'alhu hudatan mahdiyin. Artinya, ya Allah, aku memohon kepadamu kenikmatan memandang wajahmu. Kita minta diberi peluang oleh Allah untuk melihat wajah Allah dalam syurga nanti.
Aku juga memohon, ya Allah, dapat berjumpa denganmu di akhirat nanti. Lezat melihat wajahmu. Kabulkanlah kerinduanku untuk berjumpa denganmu, tidak dalam keadaan susah yang membahayakan atau fitnah yang menyesatkan. Ya Allah, hiasilah hati kami dengan hiasan keimanan. Jadikanlah kami termasuk golongan orang-orang yang diberi petunjuk dan suka memberi petunjuk kepada orang lain. Kita akhiri dengan doa ini dalam bentuk jamak, tolong aminkan. Allahumma inna nas'aluka ladzatan nazar ila wajhik wa syauqa ila liqa'ik fi ghairi dharra mudirrah wa min fitnatin mudillah. Allahumma zayyinna bizinatil iman waj'alhu hudatan mahdiyin. Ya Allah, kami memohon kepadamu kenikmatan memandang wajahmu dan kerinduan berjumpa denganmu, tidak dalam keadaan susah yang membahayakan atau fitnah, cobaan yang menyesatkan. Ya Allah, hiasilah hati kami dengan hiasan keimanan dan jadikanlah kami termasuk golongan orang-orang yang diberi petunjuk dan suka memberi petunjuk kepada orang lain. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.